Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Na ito'y titimek tinamnama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed kan kuana, kaya parendigem tindalan na. The clouds round you gathered in the midst of a storm. Is your ship tossed and battered? Are you weary and worn? Don't lose hope, someone's praying for you this very day. And peace be still is already on the way. Someone is praying for you. Someone is praying for you. So when it seems you're all alone and your heart will break in two, remember someone is praying for you. When it seems that you pray till your strength is all gone and your tears fall like raindrops all the day long, Jesus cares and He knows just how much you can bear. He'll speak your name to someone in prayer. Someone is praying for you. Someone is praying for you. So when it seems you're all alone and your heart will break in two, remember someone is praying for you. People need the Manipod dito istasyon KOGH 94.3 FM dito Los Angeles. Umay manen kada kayo ti programa Timek Tinamnama International. Na ito'y ti pagayam yu ti radio. Pastor Vic Ariola III kumapkablao kada kayo manipod dito'y siyudad ti Los Angeles. Agyaman kami launay kada kiti dumdungeg ti programa ti Timek Tinamnama. Kas ti kanta na nangigan tayo. Someone is praying for you. At dada dagiti mangikarkararag kada kayo gagayem. Adumdungeg dito yung programa. Ti programa Timek Tinamnama adaan iti grupo makuna prayer partners nga mangikarkararag kadagiti amin nga agdingtingeg ti programa Timek Tinamnama International. At dada nasurok sa nga ribong nga mangikarkararag iti naldawaldaw. Dagiti dumdumgeg iti Timek Tinamnama. Ti programa Timek Tinamnama International is agsagot kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries.
May isa nga panagministro, dagiti gagayem, ken kakabsat yu, a Seventh-day Adventist Church, dita lugar yu. Agyaman kami, tanda kay dita, ti Timek Tinamnama International. Kamang iti Adventist World Radio, kastamet ti Hope Channel International. Ketita, agkararag tayo. Diyos mi, ang managayat tunay, agyaman kami tadtada dito ay nagitayaten agakapsat. Asisaga nga manglukat ti panunot ken puso da. Kada kita kakapateg asasaw. O apo ikararag ko titunggal kaaman sa dinuman kada kiti inem apulo kiti inem nga nasnasyon mapagdengdeng kanda. No adada da kiti agladladingit kaputa nagpasina da kada kiti ay ayaten da ti biyahag. Anapanen na ginana iti tanem. Agor uray da dyan na indaklan ng daw. Parang to ni Apo Isus. Ket agungar di gito'y ngay ayaten ti biyag. Ket makita mintuman ida. Ket makipagnaeg kamintu iti may nga lugar nga awanton ladingit iti baksay kadagiti ululem. Iti pagaryam na pagtitipunan to iti dakkel nga reunion. O Apo, matungpal to kadig. Mabayan ti pamati makita mintu kadagiti ayaten iti biyag. Landan nga gininakan patay. Agyaman kami nga sika, iti Diyos akinunam siyak ti biyag, sika iti panaguman, ket sika apo ited muti namnama, makita minto manan, digita yaten miti biyag, nga simurot ken nagmatalagken, kao apo ikararag mimet, digiti kasapulan miti naldawal daw. Ilisi na kami ti angol, ken digiti variant Omicron, ken dumapay, nga umay nga umad-adu nga agrairi iti panakariing manen ti COVID nga pandemya o apo isalakan mo kaditi iti pamilya anak kamaan kakabagyan sa dinuman nga lugar tayan na ikararag mi mat iti kakabsat mi nga OFW mga trabahadores kadagiti na dumadu mga nasnasyon ay wanam mat ida apo ipaay mo dagiti kasapulan na. Bendisyonam ti pamilya da di Pilipinas sa dinuman nga lugar. At sapay la kumatag matalag dati pamati kabayatan ti kaadda dati banlasin da. Diyos mi amanagayat ikararagmin na ti saom na iso nga may tandudo mangted kaditi lawag kan kinapud mo. Kadagiti nakudrep nga pampanunod mi. Ket agselnag da kumaakas maysa asilaw nga aganaraar iti bigat amang lawag ka dagiti danami ti panakipagpagnami ken ka o apo agyaman kami launay ti pambendisyon mo ti kampanagadalag sipod ta tinawat mida tinapateg anagan na po may Jesus. Amen. Ti adalan tayo nga suheto ti daytoy nga aldaw na pauluan dagiti kararag asumbatan ni Apo Dios. Ni apay adda kadi kararag nga tang nga saan nga sumbatan ni Apo Dios. Naibagak iti napan nga broadcast tayo nga adda dagiti kararag nga saan nga sumbatan ni Apo Dios. Isu nga itultuloy tayo tatta kadagitoy ngintay panagadal. Ketluktan tayo ti adal tayo babayan ti pananglukib tayo ti Santiago 1 versikulo 6 ken 7. Santiago kapitulo 1 versikulo 6 ken 7. Ketumay daytoy nga salotsod Pastor Ariola no awan ti pammatik manu tinamnamaek nga awatek manipod ken Apo Dios. Napintas man dati nga sa lodsod nga kakabsat. Mapantay man di libro ti Santiago ta kastoy man ti bagati na santuan nga surat. Kapitulo 1 ti Santiago, versikulo 6 ken 7, kastoy ti kunayan ti nasantuan nga surat kakabsat. Ngem agdawat kuma ababaen ti pamati nga awan ket iti panagduadua
tatim managdua-dua, umasping ti may nga daluyon ti baybay, nga iduron ti angin, ket agpalayag. Di versikulo 7, kastiti ko na namet. Saan ko mga rud, apanunutin da jay tao, nga addanto anyaman, nga awaten na iti Dios. Dahito iti kunaman kakabsat, iti manurat nga ni Santiago, no awan ti pamati tayo, adda kadi dagiti namnamain tayo nga awaten tayo kini Apo Dios. Awan na pulos kakabsat, when awan masapul mamatiak ti pannakabalin na nga mangted kadagiti masapul ko. Awan ti question iti kabalan na amang ted wenno mga ramid no isaad ti amin nga pamatik kani Apo Jesus. Nalawag dayta nga ibaga iti libro ti Hebreo kapitulo 4 16. Ngem kakabsat, kahit kuman nga saludsuden tayo kani Apo Dios no anya kadi iti pakabalinan na nga mangsungbat dagiti karkararag tayo. Anya dagiti di pakabalinan ti Dios. Isaan na nga mabalin nga mangsungbat dagiti karkararag tayo. At kadi numapan tayo di libro iti Salmo. Nalawag dahito iti libro iti Salmo. Apan tayo di kapitulo 66, versikulo 18. Kastiti ko na no ipateg ko ti kinadakes ito'y puso. Ulitek, kakabsat. Ulitek. No ipateg ko ti kinadakes ito'y puso. Ti Apo saan to adungag ko na nato. Na ituloy tala tatagbasbasol saan nga denggan ni Apo Dios dagiti karkararag tayo. Nagawid ak di Pilipinas kat ada binisita nga gayem ko ijay Metro Manila kat kinunak kumustan ti biag mo gayem kat kunana isulat ta nga iso, pastor, kunana. Mapanak mo't jay kapilya pagbitlaan. Ited ko pa'y dagiti datdaton ko pagkapulo. Tultulungak pa'y jay ministro ni kabsat nga kastoy kung kunana. Ipagpabulot ko pa yan. Ito'y van ko nga agawit ka dagiti trabahador. Kunana. Ado, titultulong ko nga diyak amo no apay nga hampay lang nga maagasan dahil sakit ko nga amom. Kunana. Masaksakitak kat asidagaksamutan kan patay. Isaludsod ko ken ko na hindi na udi nga nagkita to dua kawen hindi na bimisitak manen dito sa Pilipinas. Insardeng mo ka din di imbagak nga isardeng mo. Pastor ko na nagriga mo gamin ta hangkong nga maibatan na. Ket may kadwa kasanumot ti relasyon mo kadagitoy trabahador magserserbi ti Apo. Ay, day taman ti angko amo kinunanan. Kadagito nga kapsat adu iti pananglais na panang kritikar na panang adu dagiti pamadpadakes na dagiti trabahador agraman dagiti pamilya na. Ket ipakpakasin na kanyak idi nagpakadakon ken ko. Pastor pakawanen nakket tulungan na kani. Amok nga nailunudak agsipon ta pinadpadakes ko ti pamilya dagiti trabahadores. Managdakes iti kababalin ko. Pakawanan nak kadi ni Apo Diyos sakbayak na matay. Anya kadi ti di pakabalinan ti Diyos nga mangsungbat ti kararag ko. Inton ipateg tayo ti kinadakes.
ipateg tay dayta nga may umok nga basol kadagiti panagbiag tayo ni Apo Santo nga dunggan. Uray tulungan tayo amin ti adu nga asi tayo kadagiti itutulong tayo ti iglesia. Uray kasano ti kaadu ti karkararag tayo. Uray kasano iti adu nga idundunar tayo ti iglesia. No santay met nga isardeng ti panagbiag tayo akinadakes ken panagpadpadakes ti sabali hantay ito nga rumangay. O patapulo ket inema kon atawen nga agserserbi a pastor. Ada nakita ada tallo abanang da mapasamak ti maysa nga tao nga saan nga agbalbaliw ket saan nga isuko nga nananay ti biag nga kini Apo Hesus. Umuna, haan nga naimbag ti paggibusan iti panagbiag da. Matay da nga nakaladladingit. May kadua nga rumangay iti panagbiag da ori negosyo da. Iti maysa adu dagiti an-anayenda nga na espirituan ken na pisikal. So nga isardeng tayo kakabsat. Mapantay kini Apo Hesus ket ipudno tayo ket kunayan tayo Apo anyaman dagiti banagay naramid ko no apay nga kastoy. Iti sitwasyon ko. Ipakawan ko ken ka, umayak ken ka, pakawanen nak. Tapno agbalinak nga mamakawan mananga asi ken kastamet. Agbalin nga naimbag ti panakarelasyon ko ken ka digiti sabsabali. Dadya lang kabsa. Nalawag ni kunana ditoy Salmo 66 versikulo 18 no ipateg ko ti kinadakes ito'y puso ni Apo Santo adungag. Mapantay pa iti may kadua nga referensya. Kunana mo iti libro iti Isayas. Anya ti kunana? Isayas 59. Nalawag kunana ditoy Isayas 59 versikulo 2. Kastiti kunana ket basahin tayo kakabsat. Na napintas ti imbaga na ditoy libre ti Isayas 59 atoy versikulo 2 denggen nyo daytoy. Ngem dagiti kinadangkes yu na magsinada kada kayo kani Apo Dios. Ket dagiti basbasol yu inlemengda iti rupa na iti kasta dinto mangipangan. Manen kakabsan. Nga po kadagiti nailemeng nga basbasol. Dagiti araramid tayo. Dagiti kinadakes tayo. Insina ni Apo Dios ti panakiaddana kada tayo kakabsan. Ket dagiti basbasol yu inlemengda ti rupa na kada kayo iti kasta dinto mangipangan. Nalawag tinasampuan nga surat kakabsan. No ipateg ko ti kinadakes, kaya nasa uwan panagsalsalungasing dito'y puso. When no basol, when no ayat ngagsalungasing iti bilin ni Apo Dios. Ti mga ramid na sa anak amang ngeg no agunuyak no jak kayat nga amin abasbasol ko isinak iti bagik isinak dagiti abasbasol ni Apo Dios Santo nga dungeg kanya. Isu nga gayem dakkalagon daway tayo. Tintay panangiwalin iti basol. Taisot sabidong ti kararwa kakabsat. Iti kasta mabalin tayo ti makasarsarita, ti namarswa, ti intero alawang. Nakita tayo kakabsat. Agragsak kadi ni Apo Diyos. Dagito'y akasasaad tayo. Saan? Saan nga agragsak kakabsat? Asino dagiti agkararag? Asaan akayat ti Dios nga ipangag? Ijay libro ti
Proverbio, Kapitulo 28, versikulo 9. Kastoy ko na yan na kakabsat. Ti di mangyalingag tilapayag na, ti panagdengeg na tilinteg. Uray pa'y ti kararag na kunana dito'y kakabsat makarimon. Amo yung digiti sa ngapulo abilbilin ni Apo Dios. Nalawag nga iso daytoy iti biling agtultuloy kakabsat. Nga rebeng ti may sa Kristiyano iti agtulnog. Agtulnog tayo kadagiti sa ngapulo nga bilin, gapo ta iturong na tayo ti panagbalbali babaen ti parabor na kakabsat. Sankit ding agtulnog tayo ti bilin tapno may salakan tayo saan nga dayta isursuro ti Biblia kakabsat. Agtulnog tayo ti bilin, gapo tayo ayaten tayo ni Apo Dios. Agsipod tayo bilin na yarig ti may nga espeho, may nga sarming, na ipakita na nga sika managbasol ka no agsarming ka no makitam tilinteg. Tilinteg hang isot mangisalakan ken ka. Ore igusugos mo tintero nga bagim tilinteg han naka may salakan. Ibagbagaday tangalinteg, mapangkakin ni Apo Isus. Ti parabor na laeng ti mangisalakan ken ka. Ang aday jay agtulnog ka. Nakas kadagiti parisyo. Mapangka kini Apo Isus kuna tilinteg. Agmatalag ka nga Kristiyano, agmatalag ka nga sa Batista. Hangkit di nga kuna tayo agtultulno agtilinteg umanayan dayta kapakay salakana. Kaan kamali. Tilinteg iturong na ka kini Apo Isus. Iso nga tilinteg kuna di Matthew 5 versikulo 17 ken 18 saan na napukaw. No dikit pinalagda ni Apo Isus. Kinungpal ni Apo Isus. Isuro tayo ni Apo Isus gamin no duma dadya magkayat tayo iti masurot iti doktrina apan nakailawlawag hanga dadya panangilawlawag ni Apo Dios kakabsat. Nalawag ditoy no saan tayo agtultulnog ti bilin ni Apo Dios uray digiti kararag tayo saan nga sungbatan ni Apo Dios kakabsat. Proverbio 28 versikulo 9. Nalabit at dada digiti bilbilin ni Apo Dios nga saan tayo pa'y tinungpal. So kimaten tayo digiti puspuso tayo kakabsat. Di laket di adu digiti lunod nga awiten tayo, saksakit nga awiten tayo, wano anyaman nga tartarigagayan tayo nga sungbatan ni Apo Dios ngam saan namet nga sungbatan. Tanalawag nga kunana toy ulitek ti mangyalingag tilapayag na ti panagdengeg na itilinteg uray pay ti kararag na makarimon. Anya ti kahit nga sa uwan ti makarimon. Narugit ang awatan ni Apo Dios. Gagayem ken kakabsat nga dumdumngeg daytoy akan ito. Ti mangyadayo. Ti lapayag na ti panagdengeg ti linteg, linteg ti Dios asa nga pulo nga bilin ipakpakamuna no anya iti basor. Ipakamuna isang iturong na ka kini Apo Isus. Akas ko na ti Roma 3 versikulo 20. Ado tatan dagiti kakabsat nga imikay dati kina Adventista uno ti pamati da apod no. Dadapayan dagiti papastor nga pimanaw akas pastor. Amoyo dito Amerika inaldaw-aldaw adu dagiti pumampanaw. Iti pamati da ket balbaliwan da mga ramid dati bukod da apang pamati kakabsat agannad kayo. Kadaytoy at teksto ibagana akas maysa nga wake up call. Agtalinaid tayo kini Apo Isus. Agtalinaid tayo tilawag nga inawat tayo kenkwana. Taday nga lawag isu tinamnama tayo ti panakaisalakan kini Apo tayo nga Isus. Gagayem no likudak tilinteg ti Dios. Ket jak kayat nga nuruten. Nalawag nga kay kayat ko nga rod ti agsukir ken agsalungasin.
iti kasta jak manamnama ati Dios mabalinnak nga ipangan. Bueno kakabsat, anya akita ti kararag tinamnama nga sumbatan ni Apo Dios. Dito iti naimbaga damang. At dada kadi dagiti kararag nga namnamain tayo nga sumbatan ni Apo Dios. Na mapantayo di umuna nga Juan 3 versikulo 22. Ken umuna nga Juan 5:14 ulitek na ito nga referensya. Teksto. Umuna nga Juan 3:22 ken umuna nga Juan 5 versikulo 14. Nalawag dito'y kakabsat. Takunana dito'y uray anya adawatin niyo amayan nurot ti pagayatan na unubili na maawat agsipud ta salimutmutan tayo digiti bilbilin na. Inton napudno asa nga gasot a porsyento ngagtulnog tayo kani Apo Jesus. Dahil ko na nga, we promise to obey. Ikari tayo, tibagi tayo nga agtulnog sa nga gasot a porsyento. Makapagkarkararag tinaldaw-aldaw nga aramidan na kanyak dayjay. Mayanurot kinakam na akas iti kararag ni Apo Jesus. Ket dagiti karkarina ibagana dito isuda dagiti pagayatan na. Ket mabalin ko ida nga tagikwaen. Anya ti kunayan dayto nga teksto umuna nga Juan 3 versikulo 22. Kahit kuman nga basahin tayo na dyan. Takayat ko nga maawatan tayo nga talaga kakabsat no apay. Nga saan nga sungbatan ni Apo Jesus na kiti karkararag tayo. Anya na kiti namnamain tayo nga sungbatan ni Apo Diyos sa kararag. Mapan tayo kakabsat. Iti versikulo 22. Iti umuna nga Juan kapitulo 3. Unan na ket iso amin nga dawaten nyo, awaten nyo ken kuana. Tasalimet-metan tayo digiti bilbilin na. Ket aramiden tayo. Dagiti bambanag nga makayayo kadigiti matana. Makayayo kaditi matana iti kinamanagtulnog mo. Makayayo kaditi matana intun mapabilig na ayat nga relasyon mo kadagiti sabsabali nga sangkit di nga mangpadpadakes. Iti kadi mata ni Apo Dios makayayo inton. Si ayat kan nga mamakawan si pupudno. Kitagsubli kan iti iglesia ket kunam no nagkamali akman o ako pakawaden na. Ipabarok ti biag ko. Kit ituloy kon ti magna. Akas maysa nga anak mo anapudno amamati. Makayayo ka diti matana inton si ayat kan nga mangpakawan kini asawam. Dagiti anak mo. Uno dagiti kakabagyam. Nga adda. Nga ti adu nga tawen. Adda dayjay pader nga saan nga daduprak. Gapu. Iting ka. Panagpadpadakes. Kakabsat ken gagayem. Makayayo ka diti mata ni Apo Jesus inton ko ng paglikudakon ti baso. Agbalin ako nga napudno nga ama, wano napudno nga ina iti pamilya. Agbalin ako na may isa nga ehemplo. Iti iglesia, iti pamilya, ken ti komunidad. Nga nyaman dagiti banag nga panunot ken sauk ken aramid ko. Ni Apo Jesus laeng iti may tagay. Ibaga na dito'y kakabsat na lawag. Iso amin nga dawaten tayo ken kuana. Sungbatan ni Apo Dios no adalakit din dayta na imbag nga relasyon tayo ken kuana. Tawaten na ka sa nga gusto ta porsyento uray sikat ti kadadaksan a tao dito'y loob. Inton bumaringkwas ka, hanabilbilangan namin ano ti panakay tibkol mo.
No bumangon ka tatak at mapangakin ko na uapo kahit kun tagbalbali dahito nga biya. Kahit kun tagbaling na po no Kristiyano. Kahit kun mapaglikodan dagiti dandana nga napait. Kahit magnakon di panangkibin ko ta imam. Di panagbalin ko na may sana pudno. A Kristiyano, a lalaki, ken babae. Iti imatang na. Tainto na remidag da ito ay makayayo ang makita ti rupa ni Apo Isus. Umay da ita nga desisyon. Gaputi pa nagbalbali ko ken gaputi papan ko ken ni Apo Isus. Dagiti karkararag ko songbatan na. Hankit di nga kunayan tayo aramidek da ito'y. Napintas mo at dagiti aramid tayo mahan na masuktan. Dahil pa nagpakumbaba tayo amapan ken ni Apo Isus ken panangipudno dagiti basbasol tayo tapno songbatan ni Apo Isus kakabsat hanto pulos songbatan ni Apo Dios. No agumumok dagiti basbasol dagiti rinuker a basbasol kadagiti panagbiyak tayo. It's time kakabsat. Panawennan ang mapantay ken ni Apo Isus. Panawennan nga paglikudan tayo ti basol. Tapno songbatan ni Apo Dios dagiti karkararag tayo. Kasano ka diti kasansan nga rubbeng tayo ti panagkararag. Kasano? Unahin kakabsat. Iti libro, iti Efeso 6, versikulo 18. Agsiputa awan ti tiyempo tayo basahin nyo dito. Efeso 6, versikulo 18. Umuna nga Tesalonica 5:17. Ken kastamet ti Salmos 55:17. Ulitek. Efeso 6:18. Umuna nga Tesalonica 5:17. Salmo 55 versikulo 17. Kasano kadi maudi nga saludsod. Kasano kadi akasansan arubbeng iti panagkararag ko. Kan kanayon kunan tinasantuan mas. Di agresat kakabsat. Malam bigat gantiteng nga ti alda. Agnanayon lang agkarkararag tinakam ko iti kasta matulungan nak ni Apo Dios uray dagiti babasit abambanag iti panagbiag ko. Tapno maandaan tayo kakabsa iti namalegi abiyag akas idi ken Jesus nasken unay o pagayam ko. Nasken unay nga kababalin ko ti agkararag akas ti panagkararag idi ni David. Kan kanayon di agresat gayem kan kapsat. Agyaman tayo unay kani Apo Diyos kaputinten na tigundaway tayo. Makisarsarita ken ko. Oray may papaan kadagiti mabasit arag o wenno ladingit. Ikadendeng sapulin tayo ni Apo Diyos. Awisin tayo nga may puso tayo. Inaldaw-aldaw babayan ti kararag. Awisin kayo ita. Agdawat tayo ti pakaasi kinabis na nagbalay tayo iti baso. Mapunas kumadagit ang kinadangkas kan naglabas tayo nga naptuan ti bidot kan soriso. Mapangkaken ko na. Agor-uray ni Apo Isus ken ka. Tainton na pudnong dahi tanga biyag mo. Amok kaya. Na oray dagiti karkaranag tayo. Sumpatan na o Diyos may amanagayat unay. Anyan nga nagimbag nga panunutin nga adati Diyos na makayayo ti rupa na intunda kami katagbabawi kami kat iso kami dagiti biyag mi. Adun dagiti karkararag nahan manasumbatan ti panagbiag mi. Adun dagiti naliday apaspasamak ti panagbiag mi. Ngayon kita'y tingal daw. Agragsakak taluktak ti pusok. Napalubusa ko ni Apo Isus nga umay. Tapno agbalegi akti da ito nga biyan.
na ito'y katidakkel, anamnama, nga makaited, itinaranyag, abigat, nakaskasdaaw, apakita tinabalbaliwan, apanagbiyak ko, nanay sidungen ken ka, at sipot na tinawat ko rin ito tinapateng, anagan na po na Isus.